Wa hia bu khian. Ẹhẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua, ma rre, ma do na erhunmwu, ma do tian ruẹn, ma do rho ruẹ, ne ima do ga, ne ima do rẹn ruẹn, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ gia tie ebe ne ọ huanrẹn vbe ebe Matthew, uwẹ 5, uviẹn 9. Matthew uwẹ 5 uviẹn 9, ọ khare wẹẹ, afiangbe ne ọ nọ emwa ne orhiọn ẹnrẹn huanrẹn, rhunmwuda iran gha miẹn Osanobua. Isẹ, isẹ, isẹ. Afiangbe ne ọ nọ emwa ne orhiọn ẹnrẹn huanrẹn, iran gha miẹn Osanobua. Hii, wẹ miẹn ive ne ọkhuọkhua ne iran mu rre ebe ne ọ huanrẹn dẹnẹ. Ive ne a sẹtin ye ekhọe emwa. Ive ne a sẹtin va sare. Ive ne a gia hiẹ. Heu, afiangbe ne ọ nọ emwa ne orhiọn ẹnrẹn huanrẹn, rhunmwuda iran gha miẹn Osanobua. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ rre agbọn na, ne esọsi mudia na, ne arriọba mudia na, ne enigie mudia na, ọghe uwanmwẹ, ọghe uwanmwẹ, ọghe uwanmwẹ ẹ i ya khin. Ne a ma ke huan, ne orhiọn ma ke huan, ne orhiọn ma ke huan, ẹ i ya khin. Ne ebe ne ọ huanrẹn ye tama mwa ya fẹ, ne ọ ye ma ma ya fẹ, uyọ Osanobua, uyọ ọghe Moses, uyọ ọghe apostle, uyọ ọghe John the Baptist, uyọ ọghe Jesu. Ọghe uwanmwẹ ne orhiọn ma ke huan, ne orhiọn ma ke huan, ne orhiọn ma ke huan, ẹre nọ. Vbe uwanmwẹ, uyinmwẹ ọghe emwa ne agbọn hia fẹ ọ gbe iwẹn. Vbe uwanmwẹ, ẹga hia fẹ ne agbọn ga ọ pua. Vbe uwanmwẹ, otighi kevbe oyangan ne agbọn ru ne agbọn ma ma ohoghe nọ. Uwanmwẹ, afiangbe ne ọ nọ emwa ne orhiọn ẹnrẹn huanrẹn, rhunmwuda iran gha dẹghe Osanobua. Emwa eso gele rrọọ ne orhiọn ẹnrẹn wa huan. Orhiọn ẹnrẹn wa huan vbe emwi hia. Erriọ vbe kẹkẹ ne orhiọn ima hia gha ye. Evba ni ima na miẹn afiangbe agbọn. Ne orhiọn ima huan vbe ẹki na do. Ne orhiọn ima huan vbe orọnmwẹ na ye. Ne orhiọn ima huan vbe ẹvbo na ye. Ne orhiọn ima huan vbe iwinna na winna. Ne orhiọn ima huan vbe ive na ve. Ne orhiọn ima huan vbe ebe na tie. Ne orhiọn ima huan vbe emwi na lo. Ne orhiọn ima huan vbe emwi na ghae. Ne orhiọn ima vbe huan vbe emwi na rhie ladian. Ne orhiọn ima vbe huan vbe ẹmwẹ na ta. Orhiọn ima, orhiọn ima, orhiọn ima, ọrọre huan. Deghẹ orhiọn ma huan, ẹga hia fẹ ọ pua. Ọ pua. Deghẹ orhiọn ma huan, a na gha ye esọsi. Orhiọn ma huan, a ye owa emọ re. Orhiọn ma huan, a ye ikẹgbẹre. Orhiọn ma huan, a ye ikẹvbo. Orhiọn ma huan, a ga arriọba. Orhiọn ma huan, a mu oseghe yan uhunmwu. Orhiọn ma huan, emwi kemwi na rhirhi ru ya fẹ, ne orhiọn ma na huan, te ya pua. Te ya pua. Emwi ọkpa ne Osanobua ya ru uwu ne ọmwa, ọre uwanmwẹ, uwanmwẹ, ne orhiọn huan, ne ekhọe huan, ne ẹdagbọn ọmwa huan, ọ gha ye vberriọ, wa miẹn Osanobua. Ena si ẹre ne esọsi ne ima na gba wẹ, ne orhiọn ima vbe huan, ne orukhọ vbe la ye odẹ rre, ne ebiebi vbe si yo, ne ima ne ọ vbe kpọkpa khian ke ima ye rre, ẹ ima na muan wẹ. A ghẹ muan wẹ, muan wẹ, muan wẹ, ya rinmwian Osanobua ne ọ ye orukhọ mwa obọ mwa, ne ima miẹn eke na huan. Ẹ ima na muan wẹ, a ghẹ muan wẹ, muan wẹ, muan wẹ, muan wẹ, ima ya rinmwian Osanobua ne ọ rhie ebiebi ima odẹ rre, ima miẹn eke na dẹghe. Urhukpa ghi la owa. Eke ne Osanobua ye urhukpa ye, ọnii a miẹn Osanobua. Ẹmwata, ọ ima, eke ne Osanobua ye ẹmwata ye, ọnii a miẹn Osanobua. Owa ne Jesu ye, ọfumwegbe ọrọre. Owa ne Jesu ye, afiangbe ọrọre. Owa ne Jesu ye, ọghọ ọrọre. Owa ne Jesu ye, imiẹnfan ọrọre. Owa ne Jesu ye, ọfumwegbe ẹdẹdẹmwẹdẹ ọrọre. Ọnii a miẹn Osanobua. Ọnii a miẹn Osanobua. Urhu okhuo i na rre ẹdagbọn ima. Ma Ma i khian ebiebi, ma i tọ ghe esu, ma i ru ọghe agbọn. Ọghe Osanobua ma ru, ma i miẹn Osanobua. Ma gha miẹn Osanobua, agbọn ima i do vuọn. Ẹghẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, erriọ gha ye ne ima hia o. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.